The Hmar Times chanchinthar thlirtuhai popo in rengin chibai. Chanchinthar puongtu Mercy Lalrokhawl, a hmasan chanchin langsar zuolhai suklangna lo hei nei ei tih. Bits World and Computers dawr rawktu ni dinga ringhai man an ni ta. State Bank of India Main Branch Tidim Road-a thil tlung leiin kutthlaktuhai wanted-a puong. Guwahati University hnuoia BA, BSc, BCom final exam Thlaram ni 22, 2020-a inthawk nei ṭan ding. PLA haiin Arunachal mi mi panga an man. Inkhelna huong. US Open 2020 a ball hlapin line judge a deng suok leiin Novak Djokovic chu disqualified a nih. Tuhin chanchin kimchang lemin, September ni 3 zana rukruin an rawk Bits World and Computer Shop, Nehru Marg Junction, Churachandpur-a um chu thulaknain a tarlang dan chun zani khan hi dawr rawktu ni dinga ringthla kaihai man an ni tak bakah thuomhnaw inruka umhai khawm iemani tawk hmukir a ni nawk ta. Pu Roland Pulamte a dawra inthawk hin rukruhaiin thuomhnaw nuoi sari man an lo inruk dawk a. Ruk inrutuhai man ngei tuma Sub Inspector hieng Pu Sawihmingthang, Kipgen, Martin, Mangzahau Singson le Chingzasim haiin dappui neia an bei hnungin hi poituokna thila inrawl ni dinga ringthlahai chu New Lamka Churachandpur hmuna inthawk an va man dawk a. Mi pahni mana umhai hi chanchinbu sei ni chena hin thu indonna nei dingin police haiin an la kawl hri a nih. Computer keihnawi thil chi hran hran zawrna Bits World and Computer dawr hi Churachandpur khawpui sunga mobile phone le computer thuomhnaw zawrna thila ding chun a burip pawl tak nia hriet a nih. Parbung Youth Congress chun zani Thlaram ni 6 khan inkhawmna an nei a. Hi huna hin Youth Congress hi ṭhalai lai hrat nawk zuola a fe theina ding le mipui rawng ṭha taka bawl sunzawm nawk pei dan dinghai an hril tlang a. Tipaimukh biel sunga ṭhalaihaiin hrat nawk zuola rawng an bawl thei dan ding ngaituoin Tipaimukh biel popo huopa Youth Congress indin dan ding hril tlang le ngaituo tlang a nih. Tipaimukh Assembly Constituency-a Youth Congress indin dinga ti hi Parbung Youth Congress hmalaknain Manipur Pradesh Youth Congress Committee Senior Congress Leader and MLA Doctor Chaltonlien Amo le Tipaimukh Block-a Indian National Congress ṭhuoituhai le inrawn tlangna khawm lo nei ta a ni tak thuah Tipaimukh Block-a Youth Congress ṭhuoitu ding thlangna nei nghal a nih. President Lalchungnung Songate, Secretary Hrilhmingthang, Finance Secretary Lallienchung, Treasurer Lalṭhahning, Information and Publicity James Sungte, Vice President Lalremruot Khawbung, Assistant Secretary John Lalsimsang, Assistant Finance Secretary Bonar JS, Assistant Treasurer Sangte Songate. Tipaimukh Block hi hmalak a awlsam dan ding tiin biel pathum Vangai, Senvon le Parbung haia ṭhe a nih a. Tipaimukh Block sunga Vice President, Assistant Secretary, Assistant Finance Secretary le Assistant Treasurer dinga ruota umhai hin an biel senga President, Secretary, Finance Secretary le Treasurer sin chel zui an ta. Vangai le Senvon Constituency-a OB dinghai chu an hmatieng siemfel hman dinga beisei a nih. Biel pakhata OB dinga ruothai hi an biel senga khawtina unit indin dingin mawphurna pek an nih. Biel pakhat sunga portfolio la rukhai khawm biel ṭhuoituhai siemfel dinga sie a nih. Chu chun ka ring nekin ei inthuruolna hi ei la fepui pei a lawm um pei ti khawp el a. Naupangte chau ni la, hieng ding reng hin a patling thaw a thaw ta ro ro chun a tawp chen ngam ṭhak a ni maw. Khawm Vice President Tipaimukh Block-a dingin Vice President Senvon area-a dinga President ding kan hung ruot el thei che ni kan ta, an nang khawm lo ngaituo la, inkhawmnahai khawm lo kopui la, Youth Congress Senvon biela lo ni la ni. Tarik ni 6 Thlaram Chawlni khan Sakawrdai-a Village Council member thlang thar mi pasarihai ta dinga ṭawngṭai pekna hun EFCI Sakawrdai Kohran chun an neipui. Hi huna hin infuina thu le Pathien kuoma ṭawngṭai pekna hi Reverend Salem L Hmar PS chun neiin Pathien hre fu tlat dingin an fui tawl a. Tuta khawtlang ta dinga an umna hmun chu hmun thienghlim a ni zie le politics chu ram hmasawnna le mipuihai ta dinga hmasawnna inthluntu a ni zie a hril a. Chuong ang taka khawtlang ṭhuoia mani insuklienna le insukhausakna a hmang lo dingin a ngen a. Hun harsa le ṭhangpui an ngai huna khawm kohran mipuihai ṭawngṭaina a lo san hlak dinga ngen hlak dingin kohran mipuihai a fiel bawk. Hi huna infuina thu hril vetu Pu Joseph H Neingaite, Retired Government Tuisualral High School chun mi tu el khawm a chin a lien ang khata en ding le mihaiin thil poimaw thaw ding neia an pan huna khawm innghak sawttir lova thaw pek nghal pei dingin a hril a. A hril peina a chun tuta ṭum chau hi VC member ni tum lova a nawka khawm thlangtling nawn an ni thei ngeina dinga hma la seng dingin an sa tawl bawk. Hi baka hin ei palaia inthawk chanchin ei dawng dan chun vawisun khan Tuisual Group YMA chun an huom sunga YMA OB VC-a thlang thara umhai popo Zohmun khuoa lawmpuina neiin infuina thusahai inhrilna hun a hmangpui bawk a nih. Nu le ropui kan ti a, lawmthu kan hril che. Aw Lalpa kan Pathien, kan hringnun hmang dan, kan kalchawi dan hai kan hung ngaituo le. Mihriem hi ieng am kan na, mihriem zing hlak a. Kan tlak lohai nangma mi kan hlak a. Hmangai tlak lohai ni inla khawm i hmangaina kutin vawisun ni chen nangma i mi ṭhuoi, i mi umpui le i kuoma lawmthu kan hril che. Aw Lalpa kan Pathien. State Bank of India Main Branch Tidim Road, Churachandpur-a September ni 4, 2012 chawhma dar 10 le a chenve laia thil tlunga sum inlak pekna le tuolthatna tlunga mawphurtuhai thubuoi neia man dinga zawng zing wanted an ni thu puongin chuong mihai man an ni theina dinga an chanchin pe theihai kuoma lawmana sumfai cheng 100,000 pek an ni ding thu Superintendent of Police, Churachandpur District, Manipur chun inhriettirna siemin thu an suo. SP Churachandpur-in September ni 6-a thusuok a siema chun hieng pawi tuoktuhai chanchin petuhai nina thup tlat an ni ding thu a tarlang bawk a. SP Churachandpur contact number 9949805651, Additional SP 8729881284, Sub-Divisional Police Officer 9612502667, Officer in Charge 9612136838 haia chanchin pek thei a ni ding a nih. Guwahati University hnuoia college 350 inthawk insuklaihai chun hung tlung ding Thlaram ni 22 le Changer ni 15 inkar sung final exam sixth semester nei an tih. Exam hun ding hi liem ta Thlaram ni 5, 2020 nia Guwahati University Vice Chancellor PJ Handique inrawina hnuoia meeting nei huna suktluk a nih. Exam dinghai chu BA, BSc le BCom final year sixth semester hai ning an ta. Kum dang ang bawka exam pek dan pen le paper offline hmanga exam hi pek ning a tih. Hieng anga riruong siem el a nina san chu online hmang dingin hmangruo hun tawk Guwahati University hin a nei naw lei niin Guwahati University tienga inthawk thu dawng a nih. Hieng lai zing hin Bachelor of Education, B.Ed insuklaihaiin exam an hma tieng taka nei an phut tlat leiin B.Ed second final year insuklaihai chun Thlaram ni 15 le ni 29, 2020 inkar sung pen le paper offline hmangin exam nei ve thung an tih. Guwahati University hin final year exam hun ding suklang ta sien khawm pen le paper offline hmanga exam huoihawt ding tia thulukna a siem hi COVID-19 hripui inleng kara hieng ang huoihawt dinga thu a hin state sawrkar ngaidan khawm a ngaiven zing niin ei thulakna chun a tarlang sa bawk a nih. India rama sum inpuktirtu bank lien tak State Bank of India chun a thawktuhai hlawk taka a hmang theina ding le sum siemna ṭha lem beiseiin voluntary retirement scheme hi fepui dingin ruohmanna siem a tum a nih tiin ei thulakna chun a hril. Hi ruohmanna draft siem um chu siema um chu board approval nghak mek a nih. Hi scheme hi thawktu kum 25 lo thawk ta annawleh kum 55 tling tahai ta dingin hni thei ning a ta, hung tlung ding December ni 1 a inthawk February sung chau hawng a ni ding a nih. State Bank of India hin March 2020 chena khan thawktu 257,000 a nei a, hienghai lai hin VRS hi la thei ding mi 30,190 an um a nih. Ei thulaknain a hril peina chun hi VRS la thei chin 30%, 30% chauin la in lo retire hai sien khawm a bank hin cheng maktaduoi 1,662.86-in a hlawkpui ding a ni thu a hril. Ladakh Galwan Valley tieng hmuna India le China ngawr taka an ineptu zing laiin North East tieng Arunachal Pradesh border lai khawm a hung kangkai sa ta pei. Thlaram ni 2 khan Arunachal Subansiri District China le border laia local mi panga ramvaka fehai chu in an hung inlawi el ta naw leiin an sunghai an lung a hi maw hle a, an local MLA kuoma inthlawnin police station-a hai khawm inhmang um thu missing report peiin suizui sin an lo ṭan a. China sipaihai kuta intang an ni ngei ringna lien tak a um a, ringa a um ang hrimin tarik ni 5 September zan khan China MLA People Liberation Army haiin mi panga hai hi an kuta um an ni ngei ti an hung sukchieng. Hieng mi panga Chinese sipaihai kuta intang hai hi insuo vat an ni theina dingin India Army tienga inthokin Chinese PLA hai chu inrum taka hril an ni thu le Chinese sipai tienga inthok chanchin nghak mek a ni tiin Pu Kiren Rijiju, Union Minister Arunachal MP chun a hril. Muslim ram Kosovo le Serbia hai chun Israel chu ram pakhatin an pawm ve ta. President Trump hmalakna zarin UAE le Israel chu an inrem a, Saudi Arabia khawma Israel a van boruok a hmang a phal ve ta bawk. White House brokered agreements zarin Serbia le Kosovo hai khawma Israel chu ram pakhata an pawm ve ta leiin Serbia chun Tel Aviv a inthokin an embassy Jerusalem-a an sawn ve ta ding a nih. Muslim kulmut ram haiin Israel ram pakhata an pawm ve ta hi thil mak tak nia hril a nih a. Benjamin Netanyahu, Israeli Prime Minister chun Serbia-in an embassy Tel Aviv a inthoka Jerusalem-a an sawn ding hi President Trump-in Jerusalem Israel khawpuia a puong hnunga thil tlung ropui tak a nih tiin a hril. Kosovo khawma Israel mission Jerusalem-a an indin ve dinga hril a ni leiin 2008 Declaration of Israel Independence and Statehood chu a pawm ve ta tina a nih. Serbia President-in July 2021-a an embassy Tel Aviv a inthok Jerusalem-a an sawn ve ding thu a hril a. Palestine ruok chun Kosovo le Serbia hai chunga a lung a ni naw hle thung. Saeb Erekat, Secretary General, Palestine Liberation Organization, PLO chun Palestine hi President Trump-in election-a a tling naw inlawa election campaign-a hmangruoa a hmang a nih a ti a. UAE le Israel inremnain Middle East-a muongna le inremna inthlun lovin buoina a suksuok lem a nih tiin a hril. Le hun tawite sung chu lo nei teh. Sakawrdai Junior High School, Sakawrdai khuoa mi hi kum 2019-a mimal ṭhahnemngaina leia Pi Linda Khawbunghai sungkuoin hi lai khuo le a bik takin Sinlung Hills area-a naupanghaiin inchukna ṭha tak an hmu theina dinga indin a nih. Kum 2020 chen hin class prep a inthoka six chen hawng a nih a. Kum tina class hi up pei dinga ruohman a nih. Naupang sap ṭawng le an inhnikna bika hai enkawl le keihruoi an nih a. Hma an sawn hrat hle bawk. Naupang harsatna bik neihai khawm a free-in inkaitir an nih. Lekha inchuk el chau ni lovin, sport, hlasak le kum tawpa naupanghai khawm farewell neipui hlak an nih. Naupanghai chu an class izir ang peia computer inchuktir dingin tuhin hma lak mek a nih. A hrila hril zo el thei ding a ni naw leiin, hung la, i nau, i tu le tehai hung inkaitir la, hung bel chieng phawt la, chun chieng lem a tih. Hre chieng nuomtuhai chun hieng contact number ei hung tarlang a hin iengtik lai khawm ngaiven thei zing a ni bawk. 9612521404 le 7628885203. US Open 2020 fourth round inkhel meka liem ta Pathini khan top seed le world number 1 ni lai Serbia mi Novak Djokovic chu Spain mi Pablo Carreño Busta le an intum a. Hi huna hin first set inkhel lai a service a loss a, 6-5 a, a khingpui Busta a hnawt phak naw leia a lunghnu lutin a mansa a, a ball pai lai chu la suokin a zuk hlap hmang a. Chu chun a hnunga line judge lo um chu a hnuk taka a fuk a. Hi lei hin tournament huihawttuhai chun disqualified a ni thu an puong lang. United States Tennis Association chun thusuok siemin Grand Slam dan bu le inzawmin ṭium tak le fimkhur lo taka court sunga ball a bawl lei le iengin am a hlap fuk ding ti khawm dawn lova ball a hlap leiin tournament referee chun Novak Djokovic chu US Open 2020-a inthawk dan angin a lo inthlak tir an tah tiin a hril. A thlak lei hin Djokovic hin US Open hun sunga ranking points a hmu popo chan a ta, lawmman sumfaia a dawng lo hai baka hin thil tlung le inzawma pawisa chawi ding a nei a ni chun chuhai popo khawm chu chawi sa bawk a tih tiin a hril sa bawk. Rafael Nadal le Roger Federer hai hnawt phak tuma Grand Slam title 18-na la tum mek Novak Djokovic chu Instagram fe thlengin thupha a chawi a, hi thil tlung lei hin pawi a ti hle thu a tarlang. COVID-19 update suklangna lo hei nei ei tih. Darkar 24 liem ta sung khan ram pum huopa novel coronavirus invoi thar 98,002 umin, invoi zat 42,46,013, invoi mek 882,542, damsuok zat 32,54,029, thi zat 77,642 an tling ta a. Khawvel pumpuia COVID-19 invoi zat 279,775, invoi mek 88,5,149, damsuok zat 181,26,548 le thi zat 87,378 an um ta. Le khanghai po kha chanchinthar ei hung puong le ei suklang theihai chu an nih. Chanchinthar thlirtuhai popo in rengin mangṭha.